Non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson bobom lang pulo tangte lake. Laso ateng lo pote, hadak meme haino akomen jongsi dobom lang pote neli tame laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pen sitame klempon thu nangkokpo. To, kardom, pini ladak media abitung atum dak nangchetong tame kero pi parpiklo, ne kado media aphan amen abang pupon adelo, dak nangchetongdun an atum aphan tame akero pi parpiklo. Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedo nangkok mate neli puthot lam klar kechipiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo. Laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji aphansi neli dak pini press meet kehangpo. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke-viral pik labangso alam aputhaksi neli lam klar pi kangtung. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejopon mate penang atum alangphan meme haino comment mate meme haino alangphan kipupon kaningjepon lapuson alamthe si neli puthot lam klar piponji. Si alamthe ahokpet alam abang ke pulo pulo tangte alangliphan nongno kejopon pulo tangte neliphansi mate amuk neliphan sitame aphi tok abang ke neli lo aphansi alangli kadokave sitame rat athengno abang ke amuk neli henlo la neli men pen chenglok la neli amen tok ponpisi neli photo pensi penang an paklang ponlo, alang pensi kat pon rapjuilo, pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along pachethang ponlo. Si laso alam neli ahin pen tame lam klar pi kangtung lahelo, ahokpet kali laso alam ke. Lapen ne sitame kat pon longle, lapen alang sitame lason nangkekatdun pu abang ke ave. Si la kadokave sitame la ka family atum ta chinilo, nangkatdundunde. Labang ke to labang ke kapreklo, la family atum abang la chinilo. Si lahelo kechengsi labangso alam klar pi ke halaso lahelo. Je laso alam abang ke ahok kali kekatdun. Hala nelong, dane si nelong si nangkatdunjui tangho pu labang ke ahokpet ke abang ke kali. La kadokave ta chini phronglo. Lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot aro press meet hoi pen tame laso anong no ahui kedokok pen ajok Teron asor aphan sitame isi neli ahin pen tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtunglo. Neli ajoine pen alangliphan meme hainono kipupon lapen Teron asor, Teron a-family atum an sitame labangso anong no mane karju nangkok abang ke. Neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningri ponlo. Kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labang ke neli ahin pen sitame nanglitum aphan diya chohanglo. Lapen labangso anong no neli ajoine pensi alangliphan sitame nong no pipondetlo lapen alangphan sitame labangso anong no padopon ikoklo. Sitame labang ke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abang ke neli hoi pen sitame diya chohanglo. Labangso alam abang ke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen ison tame therak nangkok alam arju nangkok thailo, lasi neli ahin pen abang ke alanglitum aphan diya chohanglo. Labangso alam abang ke je ahokvet kali lapen alanglitum therak nangkok neliphan pen pu ajok. Si kopi pusi neliphan pu lapen anut kaprek atum sitame labangso alam kaningje pondet ma mate kipupon pu abang pulo tangte isi hini non het mate halabangso chinine pin pen penang atum abang ke kipost thap kaningjedun. Mane lake non het kedamtang sitame arnisi aphrang pen sitame mane ni aphrang labangso tame ke penang atum lam klar chipidun dolo. Haladak ta kadokave arjulong phronglo, lake alang tame kipost vet kepachini vet abang sitame kali pusi alang ta chethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame Teron family atum ta chechinilo. Labangso alam ke kali vet penak pusi kekatpon kedam bahu ke nelong si nangdunjui tangho lapu abang ke avedet apotsi labang ke kali, lake neli ahin pen patai patai sitame pachini lethot lethotlo. Si ahokpet alam abang ke ako lahelo, non het aro puthot isi hini along penang atum puthulo halaso video dokok tangho. Jo labangso video pu alam thip tame labangso video sitame neli puthot klardak pen pachini ingtung. Ahoklo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Sitame neli abang ke lata paklardak nangkoklo. Neli kedamtang pen ningkan 3 bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai ikbom, lapen bonai bomsi vangbomlo. Laso pen alongsi labangso alam, labangso related abang ajoksi neli puthot paklar pon ingtunglo. La video dokok abang alam abang ke lahelo je nelitum ene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum Ding-e Picture pusi pu, isi production aso sas tame neli klemponbom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong la chethan ningkan kethom aphrang pensi klemponlo. Labangso along ke kadokave ta chinilo, CEO atum, CEO lo pulo tangte, mate neli apor dolo ma ave pulo tangte, komane pen ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahai po, mane chenam nam tahai po, komane tahai. Tame non lason apor dokok ahut pine lo pu tangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok tik, ma chelon ma chelonle ma non labangso aphan abang ke la melo ma haino lang ma, langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke nang-arjupon tik. Si lason aso apor si non sitame ahok lo, shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang penilo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arjulo jo, kosonlo langmesen ma. Athe neli methang si alangphan, ka-produce nelitum si kiba kehang pulo tangte alangli neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo, lason a-dress chok ma. Athe ahok lo lake producer atum pulote alangli si majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli sitame lake just mate arjudun mate neliphan nangchepaklanglo. Si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave, tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen si ladak meme haino no alam alang tame bokponlo, la dokok lapu pusi. Voiphit tame labangso alam abang ke kadokave ta chinilo, la film anat mate la marjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abang ke kaprek a-matter lo, ta shopping mall along peri kenam haladak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si chipilo. Halabangso apor ahut laso aningkan ta kali, kedamtang aningkan halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abang ke chiparjanpon-etlo. Puthot ako keklempon thuji pu ahut apor si sitame labangso video dolo, amatsi puthot labang ke klempon un-edetlo, klemponpedetlo. Lapu lapen alam ta lapu lapen amatsi klemponpedetlo. Si ahokpet alam abang ke lahelo. Non labangso alam along sitame non inut inut video atum abang ke mathalo, je nanglitum si katpon rapjui, nanglitum si lapulo pu, hala ta ko-an ahok kali pu chinilo ta monit atum ako penang ilitum Karbi arat atum ke penang solangdo atum kachinine atum abang ke kaprek kaprek karjudun sitame dopik. Si laso along si ako puthot neli la alam klarpi ingtunglo, je komane atum puthulo, konane theklong, konane do. Si lahaihui along abang ta ako neli alam klarpipon ingtungpi pulo pulo tangte, konane si arjap rapet dokok pulote la ta katjui puke lahai ke ilitum pune, ma latum si ahokpetlo, ma latum si kopine banghini angbong lapu ta ningje dam un-e, lapen konane bojar along si dokok arjap rapet tangho, mane ingni rapchom tangho, konane sa kejun tangho, lapuson along lahaihui ke ahok kali, lake ahok kali pulo tangte laso alam ke neli chot kali, komane komane atum ta dopik jinis ason athak. Lason pulo tangte komane amonit ta pinso ber so jongsi photo che-upload kleklo pote, halatum ta kopine lo ma pudun meme nang, kipudun nangji, kipudun nangpo ma, la kali. Lasi kadokave tame labang neli ahin pen Karbi atum, Karbi arat atum abang labang kachini kenangsot, je kedamdet kedo atum abang ke komane keklemdet atum ke arloso pen ta chingkidet ta pu kechechini pulote kadokave ta chingkilo, bojar along daru bojar ta kopine si private ake along konane kopine tangho bo hala abang asonte hala le kaprek alam si. Non abang neli alam klar kechipi kang alam thek lahelo je pi apotsi la ilitum along lapuson alam abang ke lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipupon tabaret ma, laso alam si neli puthot neli menta isi pen ke kachiningri ta kangtunglo. Laso ateng pulo tangte lason kaningjedun lapen kipudun atum sitame penang lake kechokche thepik pusi pudam. Lapen penang atum do ne isi nilo. Halaso alam ta athe ta pudamlo pulo tangte komane hem alam ajoine alam pen kaprek third party atum si keji chejokdun kaningjedun bor-iret hala ke la ta aron kali. Si lahaihui aron sitame do, laso adim along pudamlo pulo tangte ilitum dak India, Bharat kiba along di, ek aron ta dopik, lahaihui pen jongsi ain arong pen langdamlo pulo tangte, ain arong pen langdamlo pulo tangte la kali chinine pin pen anong no kejodet aphan pusitame aron do, section jongsi la thang chinine pin pen nong no kejodet, social media along lapu kepost pon lapen kiba anong no kejodunthu atum aphan pusitame lake aron do, IT Act mate di section 499 BNS sitame do, lapen section 500 BNS la sitame do, ladak ta laso ain arong pen sitame thedung do, lake kachinine pin pen mate bang aphan di anong no kejodun lahaihui lo pulo tangte reputation pen chenglok kadokave kephangnodun pulote laso pen tame alangtum case tame lake thedung a-case do. Si lason thakthak si lapen komane aphan, komane aphan tame ahem a-family a-matter along pen kachejokdun, third party atum meme hainono kepudun kaningjedun pulo tangte la sitame alangtum third party anat pen pulo tangte me hala sitame Haino. Pi apotlo pulote hala tame ain aron pen le alangliphan jongsi kiba ingsai damlo pulote alanglitum kachijokdun nangji ata akam ave. Si lagile hala konane pen chetong phrong kopine karju hala le kaprek. Sitame rat ahongjai along a reputation pen choklok me haino alam kipu pidun pulo pulotangte la sitame anut kaprek third party hem me haino alam kipudun pulotangte lata aron do, ain aron pulo mate lata section 356 BNS la sitame alangtum aphan ain aron pen ilitum pabon ponnon. Pulotangte laheihui aron do, lake bang hem alam bang alom kaningje pon nang kipu nangji pu kispenang atum ili Karbi atum laso adim ta mathathepo, ningjedun aret pudun aret atum do. Chinine ke lahai kachiningri pon kangtung ke lahelo je, lapen nang atum je neli sitame non neliphan ahoklo. Non hejong neliphan laso photo pen sitame neli ta hala pu alam aphan kalilo, non ke halatum alam aphan mate pu Teron ne hem a family alam sitame neli lam klar kepi kilo pamo pu tame pu neli nat aphan sitame non neli pen nong nong nangjuthudet pulote neliphan tame neli photo nang post pivek abangphu bangphi ma la kali ne kalang pen ma amuk lason pen pulote halaso alam pen neliphan ta lason nangpaklang pon pulote neli tame alangliphan tame neli ahin pen tame laso ain aron ke alanglitum aphan ta pabon pon. Pabon pon pulotangte neli ain aron alanglitum aphan laso ateng pen alanglitum aphan nephan chininepin pen mate ajat la-an alangtum third party la-an adim keklardak pen chininepin pen menmen lapuson e photo lapuson ka-upload pon kaningje pon pulote alangtum aphan lake aron ateng pen ek pen lo pulotangte alanglitum aningkan hini lahai aron ke kado-an ta chinilo lang pulote te chinilo. Tame ne than pon phrui phrui lo. Alanglitum ningkan hini apharman sitame dodam nangkok ta theklo. Jongsi kiba pote di alangli methang chehelat nangkokpo, government aron pulotangte alangli jongsi alangliphan pibalo pulotangte nelitum pidetlo pulotangte neli sitame pipon pelang, sitame pipondet pusonte alangli sitame ningkan hini angbong mate kechehelat nangkok aron bek along pulotangte a-ek aron ateng pulote lapen alangli jurumina tame pi nangkok tahai. Office tame neli non mat ke madu banda klem ke lapen third party atum penang dom do. Family along ala alam sitame ethe theni me haino kaningje atum ta do penang atum. Si laso kaningje along sitame neli ta dak aron ateng pen alang BNS lahai alanglitum aphan jongsi section 356 lahai pen ta alanglitum aphan kaprek kaprek a section dolang, jongsi ne pabon ponji pulote alanglitum ke neliphan thangta nangpi unji arai dave. Athe alanglitum already social media along post lo paklang lo bang hem alam kejongdun kipudun ke alanglitum solution kali. Si neli laso aron ateng pen alanglitum aphan ta jongsi lamhoi pidetlo pulotangte neli jongsi court aro jongsi pidetlo lahai pulotangte alanglitum ladak sitame aningkan ke hini angbong noi ningkan isi hadak aron ateng pen ateng ban ain ateng pen pulote alanglitum apetai petai alang methang aphan nangkachepasungdun pusi pudet chok. Lake ain si lang ponpo, office tame neli pachini dam, kachini ni dokok do tahai pusi neli puthot isi thini ke ne kachini ateng pen nangpaklang ponlo. Pudam pulote alanglitum ningkan hini apharman sitame do nangkok. Ahoklo. Pini alanglitum la-an jongsi pini a jail ko pini dam nangkok aphan kali. By chance alanglitum jongsi halaso alam hoi pen ateng jongsi aron pen lo pulang damlo pulotangte lapuson lo ningkan hini jurumina doji. Lapen alanglitum jo lapu-an angdeng an damde pusitame alam hoi jongsi lake pide pulotangte alanglitum dak ke lam klar kachipi adim sa avelo. Alanglitum chedam nangpo, court chehelat nangpo, apor chipi nangpo, chedam nangpo, lake government aron lo. Ahok neli keklemdet ke non neliphan ason menmen monit atum nangmathathepin pen kali kelang alam nangkebok nangkaningje neliphan pet ta sitame ma anut kaprek atum sitame lason pulotangte nelitum lake minute 5 mate minute 10 mate adha ghonta, 1 ghonta isi angbong masi laso akam klemdedun. Lapen neli tame laso ateng pulote neli khorcha damre neng kali, neli methang tame 400, 400, 500 pensi laso alamthe pen kelang aphan pabon pendetdun. Defamation case tame neli piponun lasi. Laso ateng pen tame neli klemponpe, neli methang non mat thangnat ta klem kelang. Si non tame puthot kachiningri le thot chotlo, lapen halatum nangpu atum sitame kaningje atum penang atum chini. Te social media along pen tong kadokave alam solet poma. Lasi isi chimatha dam me alam le third party atum penang atum personal alam alam along pen isi hini penang atum kaningjedun. Sitame hala tame solo ne. Si la social media along ke me haino alam pen kaningjedun kipudun pulo tangte hala ke pudamlo te pam pen ain aron pen sitame dam nangkokpo. Sitame ne pini le thos tame pini le aron neli dak press meet hoi mate, ladak pini press meet athengno lo, kadokave pachini ponthu ke chiningri ponthu le thot le thotlo, non puthot kelang atum an aphan tame kachinine det lang atum aphan tame puthot ne pachini, chiningri pon le thotlo. Si lason kali kalang pu alam pusitame penang atum ladak kaningjedun aret, kesoidun aret ning labang ke ne ahin pen kali, aron kali pusi ne pudamlo. Si laso adateng lo pulo tangte lake ain aron abang damthu kokpo. Si non abang ta puthot ne chiningri le thotlo. Si non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson bobom lang pulo tangte lake laso ateng lo pote hadak meme haino akomen jongsi dobom lang pote neli tame laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pen sitame klem ponthu nangkokpo. Lake neli kadokave aphan choningrilo, non amat neli klemponpelang apotsi pini dak lamklar kipihoi pensi neli kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo.